ukse kinni panna. Nii, lähme edasi. Hakkasid see köie peal naerma. Tuleme siit välja. Sa hakkasid selle peale naerma, mis siin on. Me oleme valmistumas. Tere jälle! Karel ja Martin on, võib öelda, täielikult lolliks läinud. Saabumas on võib-olla, keegi ei tea, Lotto, majanduskriis, majanduslangus. Ja võib-olla saavad vedelkütused otsa. Me hoiame kõik kütused alles, et panna drifti autodesse. Ja lähme elektriautoga sõitma. Me säästame loodust nii-öelda fossiilse poole pealt. Kuigi ta tuleb kuskilt seal. No elekter tuleb, no, vaata, see on suur vaidlus, et elekter tuleb sealt suurtest kuradi kaevandutest ja diislikeskusest või sealt nagu põlevkivist. Aga tegelikult ei tule ju, see oleneb, kus sa võtad teda. Päike ja tuul ja vesi on tegelikult ju tasuta ja kogu aeg käivad ringi ja teevad igast asju. Et sa ei pea alati nagu võtma seda nii-öelda looduslikult ressurssi. Sa ei tea, mis sutsu sa siit seina seest saad, vaata. Seina seest võib tulla sul kes iganes teab, mis kuredi energia. Selle päritolu sa ei tea. Aga kui sa võtad ise kuskilki, selle toodad ise elektri, selle päritolu sa tead. Nii et see on selline igipõline vaidlus, et öeldakse, et bensiiniautod on puhtad nüüd. Ma tahaks visida nende inimeste käest vaidu, et kust otsast? Kas bensiiniauto tootmine on siis puhas või? Puhtam kui elektriauto või? Nad räägivad, et akkude tootmine on kehva. Tavalistel autodel on ka akud, nad on väiksemad. Aga nad näevad palju kiiremini pekki kui suured akud täiteks. Ja mõtle, miljoneid iPhone'eid ootakse või miljardeid. Igast asja ootakse, et see on nagu valete pett minu arust, et rääkida, et üks on rohelisem kui teine. Ja kõik inimesed arvutavad see paperi peal välja, kui tõene see on. No video all keegi kirjutage siis enda äge arvamus sellest. Kirjutage, pange see uugama, see kommentaarium. Ja meie lähme täna enesetapu missioonile. Enesetapu põhimõtteliselt on see, et selle autoga minna maantele juba, mis on linnaks mõeldud. See on enesetap. Enesetap on sellega sõita 220 km Põlvasse. Mitu peatust tuleb? Ma ei tea. Ma mõtlen, et me sõidame pool päeva sinna. Ma arvan küll. Me alustamegi täna ja vaata varakult, et me saame siit lõunaeg minema 12 aeg. Ja paak on täis laetud, ta oli öö otsa mul laadis siin. Ma palju isegi saba on seinas, siis ma saan puldist panna kondi järgimalt. Ja ma pain auto jahutama sellepärast sõidu ajal. Ära sa unistagi konditsioneerist, me peame kokku võitma. Hommikul oli 12 graadi sooja ja ma panin ikka selle pusa, mis on elektri selle soojendusega kaks juks. Ma kirjutasin ka Martinile panna soojalt riidusse. Lähme kolmekesi. Köis tuleb kaasa, sellepärast kunagi ei või teada. Kaks kotti on juba täis. Kaks kotti, auto on täis. Meil on operaator põhimõtteliselt ja... Ja ma ei tea, vaata, mis saama hakkab. Rehvid leid täis ikka või? Ei ole, paneme täis. Paneme need ka täis, tõmmame vooliku välja. Ja panen siia statistika, et ma olen selle elektriautoga tegelikult tänaseks päevaks linnas sõitnud juba 3000 km. Mis on tegelikult selle lühikese ajaga päris palju. Ja ma ütlen, et linnas ideaalne asendamatu auto on nagu nii odavalt. Väike, hea parkida, bussiread, sõidad kõigist mööda hommikul, lehvitud hommikutes. Ja ma räägin kütuse kulu puu peale, ma räägin 20-30 eurot. Sa oled nii palju Nissan juppe sellegi kohale vedanud. Jah, ma olen sellega driftiautol nii palju juppe vedanud, nii palju asju ajanud, isegi kujuta ette, isegi Martin asjad. Ja siis isegi kui see auto on siin laeb, siis tal on valida, kas ta läheb oma autoga, võtab selle, siis ta võtab alati elektriauto. Nii et sulle ka natuke meeldib. Ei ütle midagi. Täna me kahjuks kõrvale siia mingisugust teist peletist panna ei saa, sellepärast see on siuke ekspromant mõte. See tuli nagu eile õhtul, eedel mõtlesin välja täna laupäev. Ja me olisime liiklusid ka, et liiklus palju ei ole, vaegselt sõidame. Kõik on rallil. No jah, aga samas ilmastiku olud võibolla ei soosi meid. Ei soosi, see on nüüd ekstreemsed. Praegu nagu päike paistab, aga lubab, et siin läheb normaalseks sajuks terve päev. Nii et jälgige meid Instagramis, kui meil on appi hüüdeid vaja, siis tagant järgi saate näha. Üldiselt paneb fändid ära, et hoiatame. Me tuleme, pange kenekad sooja. Kuule, aga mis siit pikka loba või? Hakka minema või? Hakka minema, too see manomeeter. Laseme rehvid täis. Selles mõttes, et elektriauto trikid tuleb kõik ära kasutada. Sa tahad öelda, et manomeeter on bussi peal jälle. Ma võin jälle bussi peale minema. Hakkab pikka. Jälle, jah. Mis küll siis, jah? Ma olen olnud mitte kiirem. Ja küll. Ma võtan laadija tagant ära. Kulega. Ja pakin selle ka kaasa. Tavalaadijat läheb ka veel vaja ikkagi. Öösel laem ikkagi kodus. Aga kas me näiteks terminalis ei saa rehvet tõmbata? Või see on juba peatus või? See on peatus. Me ei tee liigselt peatus. Kui meil on kodu, baas on siin, teeme selle kohe ära. Terminali täna, ma ei tea, täna ei lähe sinna. Sellepärast, et terminalist saab laadida küll, aga mul on aku täis.
me võtame selle laadiga ka, sellepärast ööseks me paneme ikka kodu laadima ja vaatame palju kiirlaadijates see kuradi laadimine maksab ja kas see trip tuleb odavam, kas see aja ja hinna ja kaalu suhe on mõistlik või ei ole. Nii et hakkame tegutsema. Esimesed meetrid on tehtud. Rehvid tuleb täis pumbata, et veere takistus oleks väike. Ja Karel on muidugi pand siia kõige ökonoomsemad rehvid jõu alla. 16 tolli, 195 laiad, liikid kõradi rattad. Tegelikult peab elektriautol olema, näed, kitsad, siuksed, peenikesed rattad. Ei taha, see ei lähe sinna peale. Aga läheb küll tegelikult. Aga me ei viitsi sellega tegelikult. Nii, palju paneme kohe? Neli või? Bouncy. Väga jäigaks läheb see lugu meil, ma arvan, niimoodi. Kuule, aga see üle kolme poole näitsegi. Jah. Meil on racing manomeeter. Siis läheb kolm pool või? Siis läheb kolm pool. No, kolm pool on ka okei, ma arvan, see enam stretchimaks seda refi tõmbaga. See auto on nii väike, et siin on väga vaid nurka või? Jah, filmime autost siis iPhone'iga, et kui natuke ragiseb ja krubiseb, siis... Mis asja, iPhone'i ragiseb midagi? Okei, okay, siis ei ole mingit errorit. Nii et alustame oma seiklust, sellepärast, et see tuleb üks seiklus. Kell on 11.15 oli. Kus see kell läks? My hits on kell. 11.15 oli kell. Ja ma ei tea, see tuleb vist meie elu kõige pikim põlvasse sõita. Nii, vaatame, mis nii. See näitab? 115 kilti näitab hetkese seisuga, et saab sõita, aga ma olen sõitnud linnas ja kasutanud aegalt konditsioneeri. Konditsioneer töötab, ma lasin üks päev forsis ära täita. Puuks seisab sees ja tuleb külma. Täna ilmselgelt me konditsioneeri ei kasuta, meil on ventikas ka miinimumi peal, et õhku natuke tuleks. Ja põhiküsimus, Martin. Mis me maanti kiiruseks valime? Kuhu me jõudma peame, on küsimus. Põlvasse. Ja aga esim, noh, me teame, et me peame laadima nii kui nii. Sina oled, mina olen Ott Tänak. Ma olen üritan hästi ilusti rahulikult sõita. Sina oled Martin Järveoja ja hakkad kaardi pealt otsima üles, kus on meil tanklad ja sa pead välja arvutama, et kas me jõuame sinna ja kui kiiresti ma sõita toin. No, siit minnes me teame, et Kosel on laadja ja järgmine on Mäekülas. Mäekül on 90 kilti juba. Mäekül on 90 kilti ja ehk siis näitab praegu 115 kilti, et just kui 25 kilti peaks üle olema, aga maante kiiruses hakkab kiiremini kukkuma. Ja kaartiluge peab siis olulise otsuse tegema ja. Enne Koset. Enne Koset, kas ütlema, et keerab paremale või läheb otse. Ja siis me oleme põhimõtteliselt veel, ma ei tea, Harju maal ja me juba tangime. Ja sellega on see, mul praegu on ta 100% täis on ju, aga ta kiirlaadijas läheb 80% kiiresti edasi hakkab venitama. Nii et me ei tea, mis siit saama. Saame täna palju kohvi ja ma ei tea, lõunasööki teha. Et me teeme kõige hullema elektriautoga, selles mõttes kõige algelisem elektriautoga, see pika trippi teie nimel, kallid fännid, me oleme seda lubanud. Ja tegelikult ma isegi natuke isegi olen põnevilt. Ja järgmine kaart tahaks mingit Tesla Model X-i palun. Jah, või võtame Villeri käest selle auto, äkki ta annab meile laenab. Ta ise läks pikale riisile. Ta saab äppist avada. Äppist saab avada, saame sellega teha päris elektriauto testi. Teslaga peaks ühe otsa kõik ära väntama rahulikult. Ja. Nii et tuleb põnev teekond, hoiame teid kursis. Noh, saame hakkama. Peab saama. Mul on juba ebamugav, see on nii kitsas. No nii, ma ei tea, teeme siis väikse update'i, kui me oleme kuskil... Kas me oleme jõudnud kuhugi? Tallinna selle maante peal, suure Tartu, Tallinn-Tartu maante peal. Vaata, kas me Jüri ringi jõuame. Vaatame, mis Jüris räägi olukorrad on. Mitu keelt ei ole sõitnud. See oli Jüris nii. Jõukad padukas tuleb, et ma võin prilli teest ära võtta, aga koha me ei kasuta. Me võissime seda. Aga see lõpab elektri kulu kohe lakke. Kohe läks 163 peale. Meele takistusega asjadega kujutad ette, enne oli 120 peal. 120 watt tundi kilometri kohta oli meil siuke öko nagu joon pandud. Oho. Vaikus. Aga seal on ees. Ma teen klaasi puhtaks. Pilved on just. Ai.
No te, see läheb teise aku pealt. Nii palju kui ma lugen talle, Martin teab ka vist, et siseaksessuaare, ehk neid aksessoreid, kojamehed, raadio, ventikat, aga võtab 12 volti aku pealt alguses. Ja kui see hakkab tühjaks saama, siis ta laeb suure aku pealt 12 volti või mingi suuke süsteem. Nii et elektriautomaailm on põnev. Ma arvan, et ta jooksvalt ikkagi hoiab seal mingit volti. Eks mida vähem sa neid kasutad. Vot. Aga no. näed, see väike ehmatus läks üle vihmasadas mingi üks minut täpselt. Üks minut ja see oli väike paanika. Et vihmaga on ju auto läheb raskemaks vesi ja veerde takis, mis kõik muutuvad. Vaata, seda oli kohe sellest näha ka. Praegu on ka 86 kilovatti. Vaata. No jah, see on päris et, see peab olla 150 olema meil, et me oleks mäeküla graafikus. Yeah. No aga sõidame ka kiiruse jääga siis kepsu järgi 75-80. Umbes niimoodi, et me väga hullult ei piida seda. Sorry kõik kaasliik. Sellest peab lihtsasti mööda. Ja siin nelja reaalise peal ei ole hullu vaata. Ja võibolla me saame ühe reaalise peal mingi retka tuulde haakida. Tuule kotti. See peaks küll öko olema. No seda on näha numbrit järgi kohe. Me saame testida seda. Me proovime ja testime. Aga see tähendab, et sul kiiremini sõitma ka siis. Aga no võibolla jah, aitab. Võibolla aitab, kui sa tuule kotti sa oled. No, et meil on nii palju põnevaid asju testida. No aga siis kohe joome nelja reaalise peale nüüd siit Jürist Tallinna poole ja vaatame enne koset, mis olukord on. Ja 95 kilti näitab, et saab sõita. Ja enne oli 116-115 ja me oleme sõitnud tegelikult mingi 10 kilti. Ja 25 Kosest, kosele saab veel siit viimane teots või? Jep. Meil näitab 58% akut äppi järgi. 54 kilometrit sõita. Kriipsude järgi on ka. Üks kriips üle poole aku. Kartulaga ja Martin, mis otsuse vastu võtame? Mäe küll on 50 ka midagi, oota kohe vaatan, aga ma ei saa vaata kui filmin. Ühesõnaga suht sama kilometraas on mäe küll nagu see junt siin näitab. Näitab jah. Ja ma ei tea, riskime. Riskime, muidu kes ei riski, see, kuidas see on see vanasõnna? Kes ei riski, see sampust joo veel. Ja, no. ja julge hundi rind on haavleid täis. No võt, ma loodan, et mäe küllas saame laadida kõhu täis. Ja pitsat süüa mäe külla, originaal pitsat. Ja. Ja chillida ja kui tõesti 90 kilometrit mäe küll ära saab, siis ma pean sõnad tagasi võtma, siis ma olen üllatunud natuke selles elektriautos. Järgmine kord tuleb 100 kilti Rakvere proovima. Seda ma ei tea, kas aga vaata, nüüd ongi, nüüd tuleb see mängu, et me ei saa seda akut täis laadida, siis meil hakkavad selle laadimise, aga 20-25 kilti vist vähem sõita saama. Aga, ma olen kohama viitsim oodata. Aga no laadijaid tekib pea rohkem, nii et saame hakkama. Tavaid. Peasid. Räigelt sadama ei hakka. Natuke nüüd tibutab siin, aga no see juba tekitab selle kihi maha ja numbrid meil suurenevad seal. Numbrid suurenevad kohe. Sõike tark äppel no, vaata, seal näitabki seda keskmist kuluni jälle. Martin ütles, me peame alla 150 hoidma. Siis oleme graafitus. Jah, alla 150 watt-tunni kilometri kohta, siis me vist venitame välja. Ja mis sa arvutasid ka, et tegelikult 200 kilometri peale, kui sa 80-ga ja tegelikult nagu lubatud on 90 sõiti, siis kaotad 100 kilometri peale 10 minutit alla. No umbes natuke vähemist. No natuke vähem. No. Siis tegelikult see ei olegi väga hullus ikka rahulik kulgemine. Ma ei ole vist nii kuna rahulikult põlvast kunagi sõitnud. No jah, kulgeme. Nii, 55% akut. 50 kilometrit sõita. Kõik klapib. Aga palju me sõitnud oleme? No vastu. 45 kilti. Aha. No aga siis ongi 45% hakkab läinud. Yeah. Põhimõtteliselt 1% on 1 kilometr selle järgi praegu selle juhul. Midagi taolist, jah. Ma olen täitsa üllatunud. Aegluubis läheb kõik, aga muidu pole hullu. Ma siin näeme juttu vestma ja juba täitsa laadija peaga paistab. Yeah. Me näitab 5 kilometrit saame sõita. Kütuse näidik nii öelda vilgub. Üks par on auto järgi, aga tegelikult appi järgi on 14% hakkab. Nii et 90 kilti mõistliku kiirusega nagu lumme pistada. No me tulime Lasnamäelt, on nii palju sõnud tegelikult, oligi mingi 96 või? Ma ei vaadan täpselt, jah. Aga jah, ma näen, palju me sõitnud olema. Auto järgi 89. Okei. Okay. Ja laadija põhimõtteliselt paistab 91 siis vist oli. Jah, loodame, et töötab ka laadija. Ja mis me siis teeme 20 minti, 30 minti hakkule mäe küll piimamäest lugema. Ja mul on hommikusöök läbimata veel ja ma tahan süüa saada ja ma arvan, et kui me pitsat tellime selle ajaga, juuab auto ennast äkki laadida päris palju. Eks me elame ja näeme. Pitsa tuleb päris kiirelt siin. Kuule, ma võin siit Regeneration peale lükata. Laks, vee peale,
laseme vaikselt gaasi lahti ja hakkame juba koguma, juba koguma. Mis teed, kui laadjad umbes on täis, on rahvast järjekorrast täis saada? Võib-olla, et siis ootame ja siis hakkab nalja saama. Või lihtsalt on out of order. Ära hakka. Siis küsime pizza kioskilt powerit. Jah, meil on laadja kaasas, aga me sellega me laename kui hommikuni siin. Nii, vaatame. Laadjad paistavad kuskil tagarurgassel. Kus ta paistab? Ah, tühjus, kaks tükki on siin vä. Tulge eest ära. Jah, et mingid bensuvennad kinni ei ole parkinud. Joppand, jah. Või, mõtlesin, et on. Nii, oota. Kummal pool see meil see high voltage oli? Vasakul. Mulle pilt on ka ees. Tundub joppa päkki. Nii, järgi jäi 5 kilometrit ja lõplik siis on 90 kilometrit ja 5 kilti jäi järgi. Normaalne, noh. Päris täpselt arvestatud värki, isegi natuke ei varu, noh. Ma olen üllatunud, ma arvan, et me võime kosel raudselt laadida. Aga oleks tulnud padukat terve tee? Siis on pekki. Siis me oleks, jah. Noh, kus läheb? Ma pean mingi appi tõmbama, mul on see korredi teine kaart. Mis on Eleport, aga see on Volt, või? Enefit on see. Kurete! Kas need ei või ka vähesugused elektriautal olla? Miks kuredi need erinevaid, need mingit jäppe ja mingit mustmiljonit vähene? Vaata, see on tummistid kuredi auku, et see tahab elektrit saada raiske. See teine on ikka nii pisike raiske. No jah, saame selle appi majanduse teist korda ka läbi teha. Ilmselt ma pean mingi kaardi siia külge panema vist jälle. Aga see enne me ei saa laadima hakata. Või ta ei lase seda võttagi? Ei, see ei saa. Selles mõttes ta ei anna sulle elektrit. Ma saan selle pistikuse panna. Ega ta sulle vool välja ei anna, aga noh, jah. Mis siis? See on nagu kütusega, aga nüüd sa enne tangi siis maksan. Jah, võiks olla nii, et sa ei saa pistikud kätte enne kui maksmata. Meil läks siia tulemiseks siis 2 tundi 15 minutit umbes. 2 tundi? Ei, tund, see 15. Ja sõitsime 75-80 km tunnis. Kuule, pane laadima, meil aeg jookseb. No ma tean, jah, aga äppi on vaja tõmmata. Ma nägin äppi majandus, noh. Mulle see appi vahendus üldse veel. Registeeri, logi sisse, registeerime. Mingi Google või Facebookiga ei saa? Edasi, ma ei tea, perekonna nimi, eesnimi hakkab pihta. Kuna ma oleks M5 paak juba täis. Ära mülise. This is elektriauto life, you know. Vaata, esimest korda on raske, kui sul app ei ole. Mulle mõtlesin, et need appid on kõik ühesugused, ma ei tea, et need mitu tükki on. Mis see mis see ühel on veel eraldi siis, 3 tükki on neid. See on mul ka tõmbamata. See on kui eraldi tank on. Aktiveeri, kus see kood tuli nüüd? 29 euro senti kilovatt. Ühendan kaabliga, kohe. Mäeküla kõrts. 7-8, mõige kapp. Laadija on kasutuses. Ühenda kaabel kohe. Ei saa aru. Oh, nüüd plõks käis. Nüüd plõks. Ma see ka kahelise peale ei jäänud. Mis see räägid? Laev. Kontrollin ühe turvalisust. See on turvaline akku. Laen. Laev vist, jah? Ma ei näe, kus see laev. Ma seest ei näe, või? Noh. Kui tuleme tagasi, sa pitsat söödud ja... Ah, laeb, jah. Laeb. Ei, sellist struggle. 14% on sees. 25 minutit näitab, et täis on. Läheb sööma. Läheb sööma. Struggle. Elu on nagu lille elektriautoga sõites, või? Käid igas pitsad peatuses ja sööd, või? Väga nummid pitsad on. Väga nummid. Mis see suuri võtta, sest võibolla üks peatus on, või kaks peatus on kindlasti veel. Võibolla kaks. Nüüd ei ole mõtet kõhti täis süüa. No söömegi. Väike peatus siis auto on laadinud. Põhimõtteliselt mingi 20 minti oli laadinud. Enne kui pistad kätte saime, nüüd me sööme ära. Vaatame, mitme minutiline peatus tuleb. Me loodame, et me saame Tartusse sõita. Veel ühe arvutasime. Ma siin arvutasime, jah. Aga arvutame seda asja autos edasi. Kas Tartusse saab? Ma ei tea. Lähme vaatame, mis auto ütleb, kas saab Tartusse. Ei saa. Nüüd on selles mõttes lihtne, et meil on Imaveres, meil on Põltsamaal, meil on laeval ja siis on Tartus. No, igal pool on põhimõtteliselt võtta neid. Et asi ei olegi nii hull ja lootusetu. Esimene ots on siuke riski business. Aga kõva oleks, kui me saaks kahe laadimisega Põlvasse. Oi, kule. See oleks puhas kuld, ma ütlen. Nii, ma olen sulle kaamera üle, vaatame, mis ta ütleb mulle siin siis. Näe, punane tuluk ei põle enam. Ei ütlegi, siin ei ole midagi. Ma võin siit panna stoppi. Sa võid starti just. Võin. Stop. Nii. Juhustik siia. Luuk kinni.
Ole vaatu autos siis. Palju ta näitab sõitada? Ai, 87 kilti. Paneme selle nulli uuesti, selle esimese A, meil on teine ka. Meil on Tartu Laadioni 90 täpselt. No, kas me võtame selle riski või? Mõnigi võtame. Võtame. Tartus on paar sõpra ka, kes saavad appi tulla, kui on. Et ma saavad kõige ära tõmmata, kui asi ka täitsa apuks läheb. No, aga tegelikult on natuke tee peal, aga viimaste kiltide peal enne laadjat. Et sinna peab äkki ikka välja. No vaatame, kui me olen laeval ära jõudnud, kuidas meil olukord on. Nii et põnev on see elektriautoga elu ikkana. Esimesed korrad vähemalt. No, väga äge. Haagime kellegi sappa või? Me peame siin mäekülas ühe piimaauto ära autama, siis oleks võtnud sappa. Ja selles küll hea on proovida tuulest sõita kuskulgi 80-ga. Tore natuke aega tagasi, aga nüüd hakkab jälle asi vesisektist kuva. Mis saab? Meil buss jälitab tükk aega juba meil. 49 kilti, ma võin öelda kohe, et sellega Tartus ei jõua. Siuks ilmaga, aga kindlasti mitte. Aga me laevale jõuame viimaga? Laevale ikka jõuame. Ma ei tea, ma lihtsalt nagu eeldan. No jah, vaatame, kuhu me jõuame ja miks me jõuame. Ma lasin ise silma kinni ära. Nii pidi palju aega otsus. Aegloobis seitmine, mul tal puni peale lihtsalt, et teemegi action päeval. Ei. Peab kõik rallid tagasi, see on rahulik 60 sõita. Terve tee lihtsalt, kuni nelja reale siin ilmselt. Jah, aga mul on võibolla väike Trump S varuks. Ossa! Põlvas on üks auto, et seda varsti näeme ka, siis see on selline müügi auto. Viime ta Tallinnasse ja teeme, ma ei tea, mis teeme sellega, aga võibolla äkki ta aitab kuidagi selle iimi ja peadast välja. Ei, me proovime iimiid laadida selle autoga tõmmates, vaatame, kas see regeneration töötab. See müüt on ka vaja purustada. Aknud läheb õduseks, nüüd on küll ema. Veetik võib küll kasutada, oota, mõni on lahta peal. Mõni on takta peal, kõik on kontrolli jäänud. Aga põhimõtteliselt me hakkame Põltsamäele jõudma ja eks siis paneme ka ümber uuesti enne laevad käima. No vaatame, kuhu me jõuame ja oma asjadega. Mis olukorrad on? Põltsamäel võib mulle mõtet veel laadida. Ei, tegelikult kuuse enda. Laeva on jäänud palju aljad. Järgmine ongi laeva, siit on, ma ei tea, 30, 40. No, 30 ilmselt. 46 näitab. Mis saab? Ma peab saama. Elektriauto inimesed arvega ära selle vaatega. Selles peitub praegu kõik jõud ja võlu. Meestab sõikust ökot, aga sõitub sees peaga 94. 94 on sees ja me võtame vähem kütust, kui me sõidaks ise seisvalt ilma tuulekaardinata 84. Võtame vähem. See on uskumatu, aga... Ja see ei ole see õige retka veel vaata, mis on selle full tendiga. See on see karuga. Selleks saaks seda nalja teha, et kui ma näiteks palama jään. Ja siin kõrvan, siis karvan ja siis mida silma tahta reka koos siin. Aga ei, no see on niimoodi sõitmine, et see on omamoodi riskimine. See on Eesti business ja pikki vaja hoidmine on zero. Aga noh, me lihtsalt katsetame, meil on 7 kilti laevani ja me tahtsime teada, et näha appist, kui rets vahe on ja väga rets vahe. Aga me keerame ära, me peame ikka laadima, me ei jõua Tartusse. Tartusse jõua, meil näiteks 10 kilti sõitu, Tartusse mingi 20 või. Põhimõtteliselt... Vihk keeras pekki selle asja, võib olla, muidu oleks jõudnud. See räägige padukas tuli lihtsalt vahepeal, kui te räägite seda timelapsist. Hollywood paistab põhimõtteliselt. Laseme retkal minna või? Tänk sulle, kapten 915, JKC. Aga põhimõtteliselt nagu numbrid seal nii-öelda selles detailse appis olid võrdelised või isegi madalamad, kui sõita 80-ga vaikselt. Jah, täitsa uskumatu. Mööda panime. Laadi on nii lähedal, aga nii kaugel. Oota, ma pean sealt teen seda kuradi asja. Teed pätust või? Ei, üks auto tuli veel järgi mööle. Siin on ümber tehtud, jah, ma ei teadnud seda. Mina siis pohki jõugesid sisse. Ei, ma lähen, aga muutan autot ära.
mul ei olegi midagi muud teha tast. See vend üritab see ka seal taga tagurdum. Keerida. Ei, ta saab ümber lausa keerata. Ma ümber ei keera. Ma olen pannud siit sisse. Võid sa küll tagurdama. Siia ma küll tagurdama. Aga kaks auto kohta on üks laadi. üks on see, võtta, sul on oma juhe kaasest. Üks on pahata lihtsalt. Üheksa kilti ei olles. Ja nüüd viimase laadimisega sealt laadija siia 65 kilti. Kiirlaadijate vahe on ikka lühikene. Paneme nulli. Ja kogu trip 155 praegu. Ja Tartusse on natuke jäänud. Nii, Karel hakkab uut äppi tõmbama. Ja ma olen jälle närvi. Mitu äppi siin laadimiseks on juba? Ma ei tea, ma olen jumala kettasse selle peal. Kas ei saa maailmas olla ühtsust ja teha üks äpp või? Miks neid kuradi kolm või neli tükki peab olema? See on sama nagu, et võiks olla üks ola raha igalgul. Täitsa aju lagemine olest. No aga see on iga teenusepakku ja teeb enda. Ei, no kas ei saa olla nagu üks kaart maailmas või? No aga kas see ei ole äri idee või? Tehke ära niimoodi, et üks kaart töötaks kõige. Miks mul on vaja seitset äppi? Ne? Ma olen vana inimene. Ne? Sisene, nüüd siseneme jälle. Uus kood jälle vaja välja mõelda. No täpselt. Ne? Ja miks siin ei saa nagu pangakaardi otse maksta? Hakkab pihta jälle. Ne? Nutiajastul kasvanud inimene üles võiks nagu osata. Aga kui te äppi peidate isegi registreerimislingid ära, siis no ma ei tea. No mina sain hakkama. Ma sain ka lõpuks. Aga eks ta on natuke jää. Noh, see on, vaata, tanklas on lihtne. Lähed tanklasse, annad pangakaarti ja läheb. No siin võiks ka olla, sellepärast mul on see üks kaart olemas, aga aga ongi siis, et ma pean iga tanklajaks eraldi kaardi tegema, et saaks kiirelt vajutada. Need laadid on tegelikult ühesugused kõik. No tegelikult on nad ühesugused. Ma nägin, et natuke on nagu jabur, et sul peab olema neid kuradi kolm tükkine. Nii, aga meil on siis teine laadimine Tartu üle kaugel. Kas saame põllus ära siit sõita või? Ma ei tea. Teeme vahepeal ühe peatusega sõbra juures. Viskame seal laadi sein äkki. Jah. Yeah. Akutemp on 35,2. No, mis okei on? Nagu keha temperatuur. Ne? Aga see vent ka ei tööta? Ei, 35 on väga hea. Lend võhku mees autol. No, ma olen sellega edasi siin. Gabriel Vemmiga. Tõuseb 35,5. 100 amprit läheb sisse ka, nii et korralik vool. Vot. Nii et ma ei oskagi midagi öelda. Nii. Lähme istume sinna Hollywoodi sildi juurde. Seda ka ei ole enam. Ne? See on Hollywood. Hollywood või? See on metsakasvand. Aga näed, päikse mõttaleid on katusel, äkki sealt tulebki sulle pool. Ma arvan küll, jah. Mulle siit sai rohkem pauku. Saidki rohkem. 85. Ta ei saanud ikka sama. Mis on täpselt 25 minti, jah. 25 minti jälle, jah. Ja 50 minti läks seadistumise peale. Eppusid välja saanud. Nii, akutemp 90-39. Kas see on normaalne elektriinimesed? See on väga normaalne, ma võiks öelda. Akku on, ütleme, et sõidetud maksimum soojaks. No. Nii, aga ega meil pikalt sõita üle järgmise peatuseni. Räda juurde. Jah. See on nii kerge. Mis see kõigutud siin saab? Voolu üritan juurde panna. Voolu üritad, genereerid koha peal edasi tagasi. Ära mõnetse, me oleme jõudnud Tartusse ja selleks kulus ainult 4 tundi. 4 tundi. 4 hours later ja me ikka ei ole põlvas. Aga okei, üks oli söögipeatus, mille me võtame söögipeatuse. Seal läks ütleme, et pool tundi. Ja. Ehk siis reaalselt saaks tegelikult mõlema koha peale kokku läks ilmselt 20 minti vähemalt need äppidega. Äppidega laadimisega läks. Ja et selle arvelt saaks kokku hoida kindlasti veel. Esimest korda ka. Ja me oleme jõudnud Raido juurde siia tavaliste peatuspunkti, kus me käime. Ja kui me juttu räägime, ega me ei saa võimalust kasutamata jätta. Laadija käib. Laadija käib saba seina, 10 amprit. 10 minuti jutu vähemise või poole tunni, mõne kilomeetri ikka saame. Ja tegelikult selle laadimisega nüüd, tähendab, see laeval oligi viimane. Ja tegelikult me peaks põlvasse jõudma sellega täpselt. Yes. Ehk siis kolm laadimist või? No see on kolmas, aga seda ei löö. Me ei oleks pinnud seda teha. Aga kahe laadimisega ikkagi põlvasse. Ja. Sest meil näidis 60 siin riigil. Jah. Ote, väeküla ja laeva ja nüüd saame põlvasse välja. Kahe laadimisega, need uskumatu tegelikult. See akku on ikkagi suhteliselt hea tervise juures.
Ma olen isegi natuke üllatunud. Tagasi sõiduks, võtan peeglid, küllest teibime ära ka. Ja sõidame mingi retka koti tules ja siis ma saame ühe laadimisega hakkama. Paneme kuus paar rehvidesse yeah. ja kõik jutud ja kõik lähevad maha üksi sõidad. Üksi sõidan, jah. Taga istnud iskun välja. Ja yeah, põhimõtteliselt on võimalik sõita elektriautoga küll niimoodi, et lihtsalt natuke kannatus peab olema. yeah. Muud midagi. Tegelikult ei ole hull. Ja see vihmasabin keeras või metsa asjad, aga mitte nagu täiesti traagiliselt. Et kas elektri on tulevik? Teslaga saaks sõita, siis ma kõntaks kindlasti jah. Ma arvan küll. Kui selle autoga on võimalik sõita, siis ma arvan, et tegelikult Teslaga on ikka vapse mahe ja tegelikult nende uute Leafide ja e-troonide ja Mersude ja ma ei tea, mis asjadega kõigega tegelikult. Millega saab vähemalt sõita 250 kilometrit on juba okei. Okay. Teslaga võtad Tallinnast, sõidad välja, võtad käed rooli pealt ära ja, ja. Ja siin Tartu ringi peal paned uuesti. Kuuled Raido seda juttu ajamist, jah? Ja. Sa oled töötu varsti. Sa pead hakkama mähiseid õppima, kuradi siduma või elektriautot remontima. Elektrik. Ah, sa oledki elektrik, jah. Oled sa mõnda elektriautot remontinud? Ei ole. Tahad esimest proovida või? Mul Leafil see tuli põleb. Ah, sul ei ole seda, diagnostikaseadet. Leafil. Või see? Embil. Tal on ikka. On sul diagnostikaseadet või? Ja akupakki oleks vaja suurendada. No, poleme nüüd läpaka akust sisse. Ma kiita akusid ei ole seda. Kuule, aga tegelikult diagnostikaseadmega võiks vaadata küll. Mul see tuli põleb, seal ütleb mingi asi. Selles mõttes, et see tuli läks poole peal põlema, aga ma ei tea, mida see tähendab. See vahepeal põleb, vahepeal kustub ära. Vahepeal läheb põlema, vahepeal kustub ära jälle. See on täitsa lampne. Ja diagnostik. Sütsid sul rohkem autot, et tuleb. ma ei tea, kas see tõstubki peale mahub üldse. Ja see on nii kitsas see moor. See kukub vahelt välja. Oh, kuule vaata, ilus kabri on siin. Kus said? Põlvas sain ja ennalt odavalt. Oli, mingi jobu oli, jah? Müüs odavalt ära või? Oli hästi hoidnud seda autot või? Tead või? Raido on kabri ilusti korda teinud. Veljed on samad all. Number on sama. Aga siia ei saagi midagi alla panna, aga siia on juba raske leida tegelikult. Saab, aga midagi siukest ei ole kabriole väga viisakas. Minu vana auto kabrio. Kas see oli mu esimene kabrio? Vist oli, jah? Oli, jah? See oli selline, kui Tartust ostin, täis pomm oli see. Ja kujuta ette, et tegelikult ta on päästetud hing Romulast. Tegelikult. Mina tegin ta tehnika poolega ilusaks. Ja heaks, Mart ja Raido tegi ta välimuselt nii-öelda, pani uue katus, uue sisu ja värvis ülene ka. Kuule üks peaks nostalgiavaugu tegema sõitma, äkki hakkab meeldima jälle. Seda ei tehta ka. Ega me võime kohe sõita, aga Raido saab elektriautoga põllust sõita. Jah, tahad elektriautoga sõita. äkki tahad seda ka ära osta. ma loodan, et ma turva veel peale ei unusta, äkki loistin tuppa. Ootake, hea kõneke laadimine on. 100% või? 14,6, no sul niis on ka laari hästi. Ei lae, jah. Ja võitame, miks see kõneldi autoga hüüumärk? Känni vead on igal pool. Känni vead, jah. See on känn on sellel või? Battery cooling fan. Aga ongi pekki see. Viga on ära, või? Oh-oh. Sellepärast ei töötagi. Tõenud, ma lasin selle aku õhku võikki riski. Ah, see ongi battery, aga kas tal on huvitav eraldi fan või? Minu arust ta pidi salongi ventikaga seda jahutama. Salongi vent töötab ju. Aga mingi juhtimine äkki või? Te liiti auto kadunud. Puh! Kadunud ja siia me jäämegi edasi, ei sõida enam. Kunagi ei tohi vigasid kustutada. On nii kabrioga edasi. No nüüd saame teada, et üks tagumine ABS ja andur on katki. Kumb see oli? Parem või? Tagumine parem. Juba läks meelest ära. Seda peaks vaatama siis. Ja ega ABS ei olegi vähene driftpillile, miks seda vaja on. Aga need koodid... Tee pilt, Martin, jah, ülejäänud koodides, siis ma saan kunagi äkkida ja möllata sellega. Ja aga siit otsad tõmbamegi siit kokku. Raido vahetub kriidid ära ja läheme põlvasti grillima. Grillima ja chillima. Ja siis võibolla õhtuks tuleme Tartusse tagasi juba. Siis ei pea 4 tundi jälle sõitma nii pikalt. Põlva ots võtab ka siin oma aja ära. Mis seda paistab? No see on ju Põlva linn, nii ilus! Me oleme kohal, põhimõtteliselt. Täitsa uskumatu, meil on 9 kilti sõita, mis need tuled jääsid vilguvad. Oota, ma panen generationi peale. Pidurdame. Tõmbame voolu tagasi akusse natuke.
politsei ootab, tee peal oli politsei. Ja vaatake, stressivaba ongi sõita. Kiiruse ületamise pärast sa ei pea muretsema, kui sa tood ökonaalsult sõita. Kas ma pead seisma jääma? Kas te teete nalja või? Ei, ei, ei jää. Laadija on kaks kilti. Kaks kilti, jah, põhimõtteliselt. Seitse kilti ei üle. Noh, keskmine kiirus oleme rääkinud sellest 75-80 km tunnis. Oleneb vastavalt oludele mäest alla kiiremini, mäest üles aeglasemalt. Hoidsime siin 150, alla 150, mis on siin kilovatti, kilovatt tundi kilometri kohta või? Ütlesin, ei, mitte kilovatt tundi, vatt tundi. Vatt tundi. Kilometri kohta. Kilometri kohta hoidsime alla 150 ja me oleme edukalt suutnud üle 130 ja 120 ümber ilmselt niimoodi. Seda pärast keskmiselt arvutada. Ja kui sa võtadki nüüd seda sõidu tegelikult hinda, me just arvutasime siin. Ma panen täpsed numbrid siia. Sellepärast esimene laadimine oli tehtud MT-shopis. Aitäh MT-shopile. Et palju see maksis umbes elektriarvete järgi. Siis üks peatus, teine peatus ja nüüd me oleme Põlvas kahe peatusega. No, see auto tegelikult üllatas mind isegi. Marti, kui sa arvad? Mul on tagumik valus, ma võin öelda. 5 tundi hakkab täituma. Kohe täitub 5 tundi, jah, aga okei, okay, üks peatus oli söögipeatus, mille me võime arvutada. Ainu. Teine peatus oli laadimispeatus, ainu. See oli nagu plaaniväline ja Raido juures käimine oli ka plaaniväline. Yeah. Et tegelikult me võime siit pool tundi tegelikult nurvalt maha kirjutada. Ja kui me võtame söögipeatuse, me tegime ka kauem, sellest pitsadega läks kauem kui laadimisega. Yeah. No, tegelikult saaks 4 tunni ka hakkama. 4 pealene. No, mis siin, mis siin toimub? Parempal ei saa, vähemalt õigest. Siin koju sa ei saa. Ja kõigil on hämming. Teie tööd toimuvad siin. See vend suletas auto välja. Mingi tõuksi või eestlas on siin. On või? Kui teie tõuks on? Mingi vend filmib siin. Mis sa filmid? Kuule, normaalne. Mingi pidu on Põlvas. Rahvaüritus. Rahvaüritus. Kuule, ma olen mäest alla veeretus, see on 1 kilomeetri tasuta juurde. Et selles mõttes ongi hea. Me läheme laadima, on ju. Siis me läheme su isa juurde grillima, chillima. Selle me siin kaua, kui auto läheb, me saame poes käia ja võtta head paremat, on ju. No põhimõtteliselt ja siis läheme, paneme jälle auto laadima ja siis võib-olla sõidame õhtul veel Tartusse. Vaatas, et seal on õige aparaat. Model 3. Ma täitsa tahaks elektriautot osta mind endale juba niimoodi, et sellega on täitsa võimalik sõita isegi siukse esimese generatsiooni kotletigene. Me oleme seda tõestanud. See on võimalik. Kannatus peab olema. Ja rääkides tulles selle hinna juurde tagasi, 3 inimest Põlvasse, nägu 2,250. Ütle nüüd, kuidas sa saad odavamalt 4 tunniga. Hääletades siin kidnapitakse ära või röövitakse või tapetakse või tehakse veel uued juhuda. Jotsi ka veel või? Ja siis põhimõtteliselt, mis on veel rääkinud sassi, et rongiga tuled sa ka ju, kurat see käigu värk on siin natuke nigelda lautal, rongiga sa tuled ka ju, kurat, kummal pool see nüüd, mul on kukaks sassi, kus on pool see? Vasakul. Vasakul on see kuradi suur pistik. Rongiga sa tuled ka ju tegelikult 3 tundi või natuke alla, 2,5 või? Ei, ikka 3 tundi. 3 tundi, ah, kodu ukseni on ju. Ja 15 eurot pilet või? Jah. Ah, bussiga, ma ei tea, palju bussi tuleb siis. Ma ei tea, bussi tuleb kõik 4 tundi. No ikka kolmeks ikka peale. Ja kui sa autoga tuled, non-stop 2,5 tundi ja miinimum. Ühe peatusega ongi 3 tundi. Nii tegelikult, kui sa rahalises vääringus võtad, siis tegelikult on ikka räige võiti. Palju meil läks M5 ja RS-i, kogu me tulime? Ma ei tea, need numbrid sa pead kuskilt videost leidma. Palju läks? Ma panen siia. Ja täna alla 10 euro. Elektriauto hinnad hakkavad tõusma peale seda videot. Sa oleks pidanud enne seda videot ostma kokku 5 tükki neid. Ja neid müüakse praegu oksimitele, igal pool ma olen neid. Ja paneme laadime ja lähme ja näed, mul on seda slõkki raha isegi. Võibolla saab midagi. Isegi sa slõkk on kallim kui Põlvasse tulek. Meie seiklused on toonud meid Tartusse. Eile tulime ära Martin juurest, grillisime, chillisime, täna oleme Raido juures. Ma varastan voolu jälle siit kõigi juurest, pean maksma arveid pärast kokku arvutama, palju see jama kokku läheb. Ja nüüd pärast Tartu öiseid seikluseid on aeg lahkuda siit Patu pealinnast ja minna Tallinnasse. Kuidas see trip välja näeb see kord? Kas me teeme uue ajalise rekordi või mitte? Kõik selgub töökäigus. Nii et ühendame selle aparaadi vooluvõrgust välja ja lähme.
Martin läks teise autoga minema. Martinil on nüüd kuradi V8 see 67. Alt pidime koos minema. Ma ei tea, mis tal juhtus, et ta varem minema läks. Mul köis ka kaasas igaks juhuks. Peame Tallinnast järgi ja kutsume äkki poole tee peale. Aga ta vaiks. Raika. Nii, esimene peatus tikupoisis Tartust tagasi tulles. Auto laeb. Siin on laadimispunkte, vaat kui palju. Igasugused, aga need väiksemad on seal mingi uuem otsaga, see siia ei istu. Et otsasid on ka erinevaid jälle kõradi elektriautodel, ma ei saa sellest ka aru. No. Leppisite, hakkasite uut asja ajama, leppige kokku, tehke kõik üks universaalne ots. Peab olema jälle mingi 7 tükki neid, ma ei saa sellest aru. Aga varsti peaks täis saama ja siit saame sõita edasi Kosele ja seal tuleb ka ilmselt laadida. Ja siis saab Tallinnasse sõita. Hetkeseisuga ei olegi see trip kõige hullem. Et vaatame, saab täis laetud, siis põrutame edasi. Ja vastu. Viimased 50 on minna veel, või 60. Oleme Kose ristil. Vaata, siit läheb nüüd uus maantee. Kose rist on ära lõigatud ju. Üle maailmast. See kordab lendu. Esimest korda hakkas ise jahutama ennast. Ma ei olegi patarei tempi vaadanud. Väga kurja häält. Vaatame võitu, mis see patarei temp teeb meil siis. Ma olen Raido juures lugesime vigasid, siis ta ütles, et mingid asjad olid puudu vahepeal. Või nagu see üks asi ei töödanudki, mis töötama pidi. Ei tea, kas see hakkas nüüd tööle ise või? Auto ise remondib ennast. Normaalne auto. 34 näitab. Ja see peaks okei olema. Vaata, selle elektriautoga ongi see. Kellele meeldib teha peatusi, iganatsane, et jalga sirutada, vaadata ilusat Eestimaad, kaardi pealt, kus me oleme, siin tutvuda ajalooga. Et elektriauto annab võib-olla maailmale teise pilguga, vaatad seda maailmate Eestit. Ja võt näed, ega ma siin täna siin kaardi ja siin sama ei seisaks, kui mulle see elektriauto ei oleks, kui me seda challenge'it vastu ei oleks võtnud. Nii et vaatame, süüa nüüd ei taha, juua tahaks küll midagi. 20 minti läheb ilmselt ja kui jõuame linna, siis võtame kokku palju kõik maksma läheks, palju me sõitsime, palju oli enam-vähem sõiduaega ja ma ei tea, panen mingi statistika kokku, mul on endal ka meeles kõik ja palju maksma läks, see on kõige oluline. Aga no see aja ja see aja ja raha suhe, no see on iga ühe jaoks eraldi vaata, kes sõidab kiire autoga, kes lendab helikopteriga üldse teisest kui ühest koost teise on ju. Et rallit nägime ka natuke ikkagi Raido juures, Raido maja tagant, sealt ridaka tagant läks läbi see või seal terminali tankla juures, kus on, nägime ralliautosid, nii et ma võin öelda, ma olen rallil käinud, selles mõttes, et vägev plaanis ei olnud, aga näed, käisin. Nii et laeme ja laeme vastu meie vee ja siis järgmine peatus kodu, linn, Tallinn. Täitsa uskumatu, siukse kauni lõpuga, päikse loojangusse, sõidame oma elektriautoga. Elusalt ja tervelt oleme jõudnud Tallinnasse. Ja viimasest laadimisest punktist me saime isegi nautida siin kiiruseid. 95 kepsu järgi, jah, muidu ei saanud. Aga ma pean homme veel M-Shopiga jõudmine, et ma pidin natuke akut säästma, ma tegelikult oleks veel kiiremini sõita. Nii et ütlen kohe ära, et see maanteeauto ei ole. Saab hakkama, aga ta ei ole maanteeauto. Ma ütlen, et linnas on ta ideaalne auto. Mulle küll linnas meeldib sõita. Ja ma ei tea, võibolla järgmine aasta. Talvel sellega ei ole võimalik sõita, sellepärast siin tule sooja. Aga võibolla järgmine aasta peaks upgrade tegema. Leafi vastu, mingi uuema. Model 3 päris jõuaasta, ehk nii rikas ei ole veel. Aga kõrtne. Elektri tulevik. Aga nüüd teistpidi hakkab mõtlema, kui neid on nii palju neid autosid. Siis täna me ei pidanud üheski laadimispunktis ootama. Ühki laadimispunkt ei olnud katki, aga kui oleks mõni katki, ma ei tea, mis oleks teinud. Oleks ülistanud sinna, katki, tekka korda või. Mis oleks pidanud kelle kerrat tõmbama, ma ei kujuta ette. Ma olen valmistusin hullemaks, aga tegelikult see reis nagu nii piinarikas ei olegi. Kui ma alguses arvasin, tegelikult suhteliselt leebelt läks. No nii, meie seiklused on viinud sinna maali, et ma olen Martini kuuesti kokku saanud. Mis sa põgenesid, eh? Kuhu sa põgenesid? Kas sulle ei meeldinud selle ilusa väikse nunnu elektriautoga sõita või?
Jah, mul oli seal see mure, et kui me kõrvuti istusime, ma pidin istma laskma taha, siis meil õlad ei olnud koos. Vaata siin. Jah, Martin leidis põlvast isa hoovi pealt endale mugavama auto. Jah, kahjuks kettekulusid või rahakulusid võrreldes on natuke teine lugu, aga mugavusaste on kõva. No palju? Palju läks kitust siis põlvast Tallinnasse? Ma ei tea, ma ei tea, sest me Tartus sõitsime taga väga palju ringi. Jah. Aga Tartust siia tulles näitas 11. Eko. No. Niimoodi, et selle ühe liitri, ma isegi juba praegu peast arvutada. Ütleme, et 45 euri umbes, ma ei tea, on 200 kiltine. Teed terve mu trip, ma arvan, 500 kilometrit läks maksma alla 20 euro. Aga vaatan, okei. Okay. Teised autod. Nad ei ole võrreldavad autod, jah. Et see on värske import sealt Belgiast või? Jah, Belgiast ostsime, vaatsime isegi kaar vertikali üle. No, oli korras või? Väike mingisugune. Väike mingisugune pauk on olnud seal, mingi esitiiba midagi remanditud. Jah, ja kes tahab kaar vertikali asju vaadata, siis kasutage vampiire sooduskoodi ja saate väljavõtted vaadata autode ajalugu ja leida pilte sealt ja mida iganes asja. Vaata, see on mingi executive versioon, kuue kohaga. Kuue kohaga, taga on kliimavalisk. Taga saab lupu vajutada. Tuhke värkna. Ma tean küll, ma olen siin autos istunud ja seal taga maganud seal viimase rivi peal. Ja. Praegu see on turu kõige odavam 6-7, nii et ilmselt läheb suht ruttu minema ka. Ja, aga noh, ainuke esimestel on bensukas. Bensukas või 8? 5-8, bensiin. No vaatame siis, kas video välja tuleb, kas see auto on alles või ei ole. Martin hülgas mu siis, et ma pidin MV-ga üksi piinlema ja temaga tagasi tulema. Tead, kui mugav mul oli või? Mul oli see distantsi hoida pisikas peal, vaatasin niisama ringi. Ja tead, ma ei tea, mul oli ka, ma olen Tallinnas. Mugavuse arvelt ma säästin reegelt raha ja ega Eestimaa ei olegi nii suur, et siin nüüd peab sõitma sihukest autodega. Valige alternatiiv. Passati mehed on rääkinud. Ei, no isegi passati ei ole nii ökonoomne kui see, aga lihtsalt sa pead ohverdama sõidumugavusest tõesti palju. Ja ma ei kasutanud konditsioneeri ja soojendust ei olnud vaja kasutada. Tegelikult ilm oli täpselt selline paras semi. Aga kas sa ohverdasid ka sõidumugavusest oma madaldusvedrudega? No ja see, et auto ilusam välja näeks. No. Nii ilusaks, kui selle kole auto teha saab. No. Võt, aga sellised seiklused siis, nii et ma ei tea, mida selle infoga nüüd peale hakata, et kas mingi jookske kõik ostke endale elektriautod või mingi jookske osta endale V867, sellepärast kes teab, võibolla varsti siuksid autosid ei saagi enam osta bensiinimootoriga. Ja muidugi, see ju hakkab ainult väärtus koguma. No mingi hetk kindlasti, jah, V8 mörakas. Nii et jah, ma ei tea, no, mul oli huvitav seik, teist korda ma seda trippi ette ei võta. Päris enesetapu missioon ei olnud isegi. Vaata, kui aega on, siis on normaalne. No ongi, kui sul aega, ma ütlen, kui me rääkisime bussi või rongiga, sa ei saa valida, kuhu sa lähed, aga siin istud ja valid ja sõidad ja natuke kannatad selle mugavuselt ja maanteeautod ei ole, aga linna põhimõtteliselt ideaalne. Ja seda küll, sest maante kiirusega oleks raskemalt see. No veel raskem, me sõitsime kepsu järgi 75-80 km tunnis, kuigi ma isegi koselt lasin 90-95, sellepärast mul oli voolu lahvelt käes. Koduaks paistma, floorit oli enam, no ei floorind, aga. Aga siukest uudistega lõpetamegi, pangeks like, subscribe, kommenteerige ja vaatame, kas meil ootavad mingid challenge'id selle autoga veel ees või mitte. Talvel driftikaks ikka teha. Ei. Winterbeaterit seal ei ole ju. Sellegi saad alle sõita külmagi.